Virun 10 Jar huet d'Gemeng Iechternach, eng Gemeng mat 650 Hektar Bësch, sech d'Aufgab ginn, d'lokaalt Holz ze valoriséieren an esou gutt wéi méiglech lokal a regional ze verschaffen. Dofir hu mer eng Scierie, mir hunn eng Schräinerei a mir hu ganz gutt Leit, déi do matschaffen, soudatt mer an der glécklecher Lag sinn, all eis Constructiounen an der Gemeng kënne mat eisem eegenen Holz ze bauen. Dat geet vun engem Schneidbrietchen iwwer eng Bänk, iwwer Gelänneren, iwwer touristesch Infrastrukturen, Hangaren, Bannemiwwelen. Mee mir halen awer net do dermat op. Mir verschaffen a sech praktesch 95 Prozent vun deem Bam, dee mer aschneiden. Dat wäertvollt, déi wäertvoll Stécker gi selbstverständlech dann an d'Schräinerei oder an eben an d'Miwwelen. An de Rescht, wat d'Schwaarde sinn, wat d'Reschter si ronderëm, mir huelen déi Schwaarden, also dat ass, dat kann ee sech virstellen, dat ass d'Schuel vum Bam, respektiv dat Holz, wat mer musse wechschneiden, bis mer e riichte Cube an der Mëtt hunn. Mir huelen dat, féieren dat op e grousse Koup an ee bis zweemol am Jar kënnt en Häcksler, deen häckselt dat. A Koppoe musse fir d'éischt mol 6 Méint nach dréchnen, déi gi bei d'Heizung transportéiert a ginn dann do automatesch am Fong wéi eng Heizung doheem de Masutt hëlt, hëlt déi grouss Heizung an der bei der Schoul hëlt se sech den Hackschnitzel. Dat ass natierlech super, wann ee bedenkt, datt mir eis Matière huele fir ze hëtzen op maximal 3 Kilometer Loftlinn vun der Heizung. Dat heescht mir hunn a sech, ausser den Häcksler, deen herno natierlech mat Masutt bedriwwe gëtt, hu mir praktesch guer keen guer kee fossile Brennstoff dran, fir et, fir et ze ernten, respektiv fir et ze verschaffen. Mir hu guer keen Transport dran, mir hunn näischt dran. Dat ass och Nohaltegkeet. Et ass eis awer och wichteg, fir deene Generatiounen, déi am Fong no eis kommen, eise Message weiderzeginn. Dat heescht net nëmmen d'Holz elo ze verschaffen, mee mir schwätzen och gär dervun an haaptsächlech mat de Kanner. Do hu mer eng ganz Partie Projete mat eiser Schräinerei. Dat si Projeten iwwer e puer Wochen oder e puer Méint, wou am Fong eng Schoulklass mat eis an de Bësch geet, de Bam haen. Mir transportéieren en bei d'See. Se gesi wann den David de Bam schneit an e geet an d'Schräinerei no enger gewësser Zäit, wann en dréchen ass. An d'Kanner maachen sech dann hir Miwwelen, hir Spiller, hir Hockeren, wat och ëmmer, dat wat se an der Schoul brauchen, sou dat déi dann och erëm léieren, wat fir e wäertvolle Matière première am Fong eist Holz ass.